Kan je simpel. Okay, that's good. Okay. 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 Please. Zullen we iets zeggen? Oh, niet zo man. Okay, no, that's good. Turns. Okay. Ik was er niet. Yeah, right. Oh, stop. Hij is niet achter! Waar snap? Throw the gun. Throw the gun. Ah, Sake. Zo. Okay. Okay. Oh, toen moet je het laten. Titty! Oh, toch. Okay. Kirkele doos. Okay. Right. Kirk. Okay. Shit. Yeah. Oh, okay. Yeah. Oh, het was afgedaan. Groei? Kind alleen. Ja. Ja, oké. Oké. Yeah. Hanen. Yeah. Come on, Chad. Toss it up. Ja. Toss We it up. branden wel. Get that shit. Oh, like Branden wel. elephant. Yeah!